Çocuklarda uyku apnesinin veya horlamanın temel tedavi yöntemi geniz eti ve bademciklerin alınmasıdır veya geniz etinin alınması ile birlikte bademciklerin küçültülmesidir. Burada önemli olan şey çocuklarda solunum yolunda tıkanıklık yaratan etkenlerin tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Bazı çocuklarda burundaki eğriliğin giderilmesi için bir burun ameliyatı bile gerekli olabilir. Ama genel anlamda baktığımız zaman çocuklarda etken ne olursa olsun geniz etinin alınması ve bademciklerin ameliyatla küçültülmesi veya alınması ile çocukların büyük bölümünde tedavide başarı sağlamak mümkündür. Bu çocukların çok az bir bölümünde ek yöntemlere ihtiyaç olabilir. Ek yöntemlerden kastettiğimizde boğaz bölgesine daha geniş bir operasyon veya pozitif havayolu basıncının uygulanmasıdır. Kilo vermek gene bu çocuklarda çok etkili bir yardımcı yöntemdir.